Praise Jesus, boys and girls. Si hata kwa nyumba naweza fanya content tuongee. One thing with me ni nikiona kitu inanisumbua ndaitoa. Ndakushow ujamu nipige, tupigane, but siezi nyamaza. And I want to advise young guys out there. Let's stop using the name of God in vain. It's a sin that has a lot of consequences. Na siku hizi watu wanafanya jokes na jina ya Mungu. Unadis Mungu. Dhambi ambaye haina msamaha ni kumchezea Roho Mtakatifu, kucheza na jina la Roho Mtakatifu na kumtukana. Na siku hizi watu wanamtukana Mungu because there is a message that is going out there of false grace. That salvation is by grace. Yes, it's by grace, but iko na order and we can't abuse grace. So watu wawache kuchezea jina ya Mungu. Watu wawache kutumia jina ya Mungu vibaya. Tafadhali watu wajifunze kumheshimu Mungu. Watu wajifunze kutotumia jina ya Mungu. Unadanganya, unaswear na jina ya Mungu. Unapromisiana kitu, unaswear na jina ya Mungu. The Bible is very clearly, do not use the name of God in vain. Do not use the name of God in vain. Now, when I'm talking about this, nakumbuka one public figure in Kenya who is my friend, ringtone apoko. I'm not against you entertaining guys. Ringtone, I'm not against you entertaining Kenya. But jaribu uogope Mungu. Jaribu uogope Mungu. Mungu si rika yako. Mungu si rika yako. Kila mahali unaenda unatajataja jina yake. Kwa matope huko, kwa uchafu na rika zako unatajataja jina yake. Una blaspheme with the name of God. Tuache hiyo tabia. You are a public figure. Unafundisha watu nini? Usidhanie God ataiona kama joke. Because you are the same kind of people who are making this generation not to revere God. You are their leaders. The Bible says, na ule anapoteza hawa watoto ni vyema ajifunge kamba shingoni na atupwe majini. Afungwe kamba iliyo na mawe shingoni, atupwe majini. Can you imagine what God is? God is serious about souls of men. God is serious about souls of men. Na sisi hapa tunacheza na jina ya Mungu. This is my message to ringtone apoko. People can say I'm cloud chasing, but I don't care. As long as me nimetuma message publicly, my heart is at peace. Najua itakufikia. Ringtone, wewe kuna grace juu ya life yako. Bado God hajamalizana na wewe. Lakini usitumie jina yake kwa kila sarakasi za dunia. Pahali walevi wanakunywa pombe, wasichana wanapeana busu. Pahali watu walipopotoka, huko ndio mnaenda kutajataja jina ya Mungu. We kama unaenda sherehe yako, fanya sherehe yako. Acha kuingiza Mungu kwa uchafu. Heshimisha jina ya Mungu wakati uko uhai. Mimi sikuchuki, nimesikia tu nikwambie hiyo. Ukiona hii message na wengine wenye wamezoea jina ya Mungu, tafadhali tuheshimiane. God is not your age mate. Respect the name of God all the time. God bless you.